Hola, bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Lucero. Y el mío es Ami. Y esto es Sniz TV. Y vamos a empezar. El día de hoy le traemos un nuevo reto que se llama Makeup Challenge, que consiste en que vamos a tener unos vasitos, uno con parte de la cara y otro con el maquillaje que se usa en el parte de la cara, y vamos a sacar uno, y ya depende del que nos salga, pues nos vamos a maquillar la parte de la cara que nos salga con el maquillaje que salió, con el tipo de maquillaje que salió. Y eso es todo. Y eso es todo. Aquí tenemos los vasitos míos. Primero voy a empezar yo y luego ya. Pero yo... Pestaña. No, tengo miedo. Yo no sé maquillar. ¡Correcto! Pestaña y corrector. Pestaña con corrector. Corrector en la pestaña. Sí. Dame mi cara. Quita la mano. Es para arriba, tonto. A ver. Suéltame y le... Ahí está. Sombra aquí, sombra allá. ¿Sabes qué vamos a ver? No me pintas, ¿está? Ahí se ve chido. Aquí. Voy yo. No es tramposo. No estoy viendo. Míreme los ojos. A mí bien, pestaña. Cara. ¡Cara! Mírame los ojos, mírame los ojos. Levanta la cara. No. Delineador. Ay, sí, te queda mucho. Pero es que... Ay, rápido. ¿Por qué no? Sí. No, parezco un pinche tallita, güey. Me hace caer bien linda. Con cariño. Aquí le toqué de repente que sí. Ay, está bueno si quiero trabajar, pero es que también me alcanza. Sus creces muy creces, muy corto. ¿Qué es esto? Güey, te alcanzo. ¿Qué es esto? Yo no quiero hacer ¿qué es esto? ¿Esto qué es? Te tocó lo más chido de qué cara, porque... ¿Y a qué te dices? Ay, tengo una suerte de perro. Yo tengo una suerte de perro. Güey, te tocó corrector en la pestaña. Yo. ¿Qué te toqué algo feo? Sí, Ya a sé huevo, qué sí, a es. huevo. Nariz, cachetes y frente. El contour. Delineador. ¡Hija! ¿Quieres agarrar la brechita? ¡No! ¡Me te pasaste! Rápido, corta. Uy, no sé si ¿qué clase de contorno es ese, Lucero? Se supone que debe llenarse la boca de pescado. ¿Cómo se? Levanta la nariz. ¡Ay, el otro lado! Quedó bien contorneado todo el contorno. Vázquez. Ojo delineado. ¡No! Rímel. ¿Qué? ¡No!
Ah, cara. Cara. Base. ¡Oh! Cara base, cara base. No, ceja, ceja, labial. Sombra, sombra ya. Ah, pero no te voy a poner una sombra negra. Cachetes. Sí, algo feo. Sombra. Sombra aquí. Es una chapa. Cuando sonríes, aquí, mira, aquí. Cuando sonríes, aquí. Ay, qué chulada. Ah, no, yo No mires, ya viste. No. Ya viste. Pestaña. ¡Oh! Luz. Ah. De luz. Ojo de niña. Rímel. ¡Ay, no se va a decir! ¿Sí es el mío? Oh, shit. Ya, vamos, papá. ¿Cómo no? Lápiz. Labios. Labios. Huevo. Ojera. Ojera. ¿Por qué son los mismos? Ya te salió correcto. Labial, no. Labial. Eso sí se usa. Te lo juro que se usa. No, pero no dejas así, te das así todo solo poquito. Hazte para abajo, así. Hazte para abajo, mira. Parece resorte. Hazte para abajo. Se está hablando de verte. ¡Ay, se quedó bien linda, amiga! ¿Por qué no te diste? Es que realmente me voy, no me bonita. No, amiga, no puede ser nada, lo siento. Ay, no. ¡Ay, qué chulo! Estamos en Halloween. Sí, das miedo. Párpado. No voy a. Labial. Ah, huevo. Ay, mamá. Sin el párpado nada más, ya sé que sin el párpado solo. Quita, no me das la mano porque antes sonaba. En el párpado solo. Así, ahora que voy a no te estés pasando. Ya te vino, ¿cierto? Mentirosa, estás
cero dulce de chocolate. Eso no se te va a quitar, Lucero. No se tiene que quitar, güey. No se quita. Esto fue todo por hoy. Esperemos les haya gustado mucho. Suscríbanse y denle like al video si les gustó. Y si no les gustó, También denle like. Y pues nada, eso es todo. Bye. Bye. Sad soul